פיין, אונז האלטן דא אויף ע"ד עמוד ב', הרובע והנרבע. איז געשטאנען אין די משנה אז אויב כל מיני פסולים מוקדשים מישן זיך אויס איינער דעם צווייטן, אדער ניין, מיינינג ס'מישט זיך אויס, ס'איז דא א סטאדע פון כשר'ע בהמות, כשר'ע קרבנות, און ס'מישט זיך דארט אויס עני בהמה וואס איז פסול צו ברענגען אויף די מזבח, יעצט נישט א בהמה וואס איז אסור בהנאה, נישט א חטאת, א מתה, נישט קיין שור הנסקל, אבער א רובע, א נרבע, א מוקצה, א נאבד, כלאים, מחיר כלב, אתנן זונה, די גאנצע ליסט. און זאגט די גמרא אזוי, בשלמא כולהו לא ידיעי. דו זעסט א בהמה, נישט קיין שום וועג צו וויסן צו דאס איז א מחיר כלב אדער נישט, רייט? מחיר כלב מיינט אז מען האט דאס געטרעיד, געבארטערט, פאר א הונט. יעצט, דו קענסט וויסן אויף א שעפסעלע וואס מען האט געטון מיט דעם פארדעם? נישט קיין מושג, ס'איז אתנן זונה. דו ווייסט צו איינער האט געדינט עבודה זרה? נישט קיין שום וועג צו וויסן. און ממילא יעצט איז דא זיבעציג בהמות און איינע פון זיי איז א מוקצה א נאבד, א רובע מיט א נרבע, נישט קיין שום וועג פון וויסן ווער ער איז, און ממילא וועגן דעם דארפן אלע בהמות ווארטן ביז ער באקומט א מום, און די גאנצע פראסעס. זאגט די גמרא אבער ס'איז דא איינער אויף די ליסט וואס מ'קען זען, אלא האי טריפה, היכי דמי. איז דאך דא איינער פון די ליסט איז א טריפה, זאגט די גמרא ווי ווייסטו ער איז א טריפה? אי ידיע ליה, אויב קען מען זען אז ער איז א טריפה ס'פעלט אים א פיס, ס'פעלט אים א, מ'זעט ער איז קראנק, וויאזוי ווייסטו האסטו געוויסט אין די פירסט פלעיס אז ער איז א טריפה? איז אויב ווייסטו, נו, איז ליתיב ולישקליה, נעם אים ארויס פון דארט. ואי לא ידע, ואי לא ידע ליה, מנא ידע, מנא ידע דערב. אויב זעסטו, אויב קען מען זען אז א טריפה איז פיין, איז פאר וואטעווער ריזען האסט געוויסט אז ער איז א טריפה, נעם אים ארויס. אויב האסטו לכתחילה נישט געוויסט, איז ווי ווייסטו אז דא איז דא א טריפה בכלל? אויב יא, מינינג אזוי, אויב דו האסט עסטעבלישט פארדעם איז א טרייפה, לכאורה וואלט דאס געזען עפעס אויף אים. ער וואקט פאני, ער טוט עפעס פאני, ער איז קראנק, ס'פעלט אים עפעס. אויב אזוי, גיי ארום די סטאדע, ס'דא זיבעציג בהמות דא, גיי יעדע בהמה מאך אן עקזעם, זע אז ס'איז, און פיניש, טראג אים ארויס. און אויב נישט, איז ווי ווייסטו לכתחילה ס'האט זיך דא אריינגעמישט א טרייפה? זאגט די גמרא, אמרי דבי רב ינאי, הכא במאי עסקינן כגון דערב נקיבת הקוץ בדריסת הזאב. עס איז דא דא צוויי בהמות פון די זיבעציג, לאמיר זאגן, עס קען זיין אפילו עס איז נאר דא צוויי בהמות בכלל, אבער אונזער מעשה איז דאך דא א גרויסע סטאדע, איז עס דא א בהמה וואס וואס א קוץ האט אים געמאכט האט אים געגראדזשעט, א קוץ גראדזשעט א שעפסעלע ווערט ער נישט קיין טרייפה וועגן דעם, אבער אויב אויב איז דא אנדערע וואס א זאב האט זיך אנגעכאפט אין אים און ער האט אים געגראדזשעט, אה דאס איז שוין א פראבלעם, די הלכה איז אז איין מאל א בהמה איז פארציקט געווארן דורך א אנדערע בהמה אפילו ער איז געראטעוועט געווארן איז יעצט האט ער שוין א דין טרייפה, איז דא דא צוויי בהמות ביידע האבן ריזיגע געשעס, איינעמס געש איז פון א קוץ די אנדערע איז פון א זאב, איך ווייס נישט וועלכע איז וואס, איז יעצט האב איך א פראבלעם, און ממילא. נו? לאמיר זאגן ס'איז נאר דא די צוויי. וואס זאל איך טון? א דארן. איז יא, איך האב נאר צוויי בהמות. ביידע זענען, איינע איז א קרבן עולה, און די אנדערע איז א טרייפה. יעצט האבן זיי זיך אויסגעמישט איינער דעם צווייטן, די איינע איז פון א קוץ און די אנדערע פון די זאב, וואס טוט מען דא? וועגן דעם דארף מען ווארטן ביז זיי ביידע באקומען א מום. ריש לקיש אמר ניין, כגון דערב בנפילה. אה, א בהמה וואס איז אראפגעפאלן פון זייער הויך. א בהמה וואס איז אראפגעפאלן סאו דו קענסט גארנישט זען אינדערויסן. ס'האט נישט קיין מום. ס'האט נישט קיין מום. א בהמה איז אראפגעפאלן, עס איז נישטא קיין שום עקסטערנעל דעמעדזשעס. אבער עס איז אראפגעפאלן פון הויך גענוג אז אונז עסומען אז עס איז א טרייפה אינעווענדיג. אדער על כל פנים אז עס איז א ספק טרייפה. זאגט די גמרא אבער למעשה איז דא א טעסט וואס מ'קען זען. וואס איז דער טעסט? בנפילה זאגט די גמרא נמי ליבדקה. זאל מען בודק זיין, ס'איז דא א טעסט אז עס שפאצירט אביסל, מ'פילט דאס. זאגט די גמרא קסבר עמדה, אויב ס'איז אליין אויפגעשטאנען נאך ס'איז אראפגעפאלן צריכה מעת לעת, ווארט מען א מעת לעת, אויב ס'סורווייווט די מעת לעת, איז דעמאלטס איז נישט קיין טרייפה, אויב ס'האט נישט סורווייווט די מעת לעת איז ער דאך טויט. איז הלכה אויב ס'איז געגאנגען איז צריכה בדיקה. און ממילא איז אפילו אפילו אויב הלכה ס'דארף נאך אלץ א בדיקה, ס'דארף נאך אלץ. וואס זאגט ער דא? זאגט די גמרא קסבר עמדה צריכה מעת לעת, ס'דארף א מעת לעת, און הלכה צריכה בדיקה, און אויב הלכה דעמאלטס דארף עס א בדיקה, איז אויב אזוי איי געס ס'איז נאך אלץ א ספק טריפה, ווייל דער מאן דאמר האלט אז ס'איז נאך אלץ א ספק טריפה, דו זעסט דאך אז ס'דארף האבן א בדיקה אפילו הלכה. אקעי. איז אויב אזוי איז דו קענסט נישט, איז דא דא א נפילה, און דער מאן דאמר האלט אז אפילו הלכה, וואס דאס איז ממש מורא'דיג עדווענסד בהמה, אפילו איז אראפגעפאלן איז גלייך האט געקענט אליין גיין מיט די אייגענע כח, אפילו נישט עמדה, עמדה דארף מען ווארטן א מעת לעת בכלל, אבער דא איז הלכה, און אויב הלכה איז דעמאלטס לכאורה איז עס גאנץ בסדר, אבער מיט דעם אלעם דער מאן דאמר האלט אז הלכה צריכה בדיקה, ס'איז א ספק טריפה, איז אויב אזוי איז האט זיך יעצט אויסגעמישט א בהמה וואס וואס איז א ספק טריפה, איז קען מען נישט ברענגען אלס א קרבן. זאגט די גמרא, רבי ירמי' אמר, כגון דעירב בוולד טריפה, אז ס'איז דא א ולד טריפה, ס'איז דא א טריפה, די טריפה געהאט א בעיבי, איז די טריפה געהאט א בעיבי, איז דא דא א קי, אדער א אדער א שעפסעלע, וואס האט געהאט א בעיבי, און אבער די מאמע איז א טריפה, די הלכה איז אז א ולד טריפה טאר מען נישט ברענגען אלס א קרבן, איז דא אזא מאן דאמר וואס האלט אזוי, און ממילא איז עגעין, קענסט דו קענסט נישט זעהן אויף די קינד וואס זיין מאמע איז געווען, דו ווייסט נישט צו זיין מאמע איז געווען א טריפה אדער נישט, דו זעסט דו זעסט דא א בהמה וואס איז א טריפה, ס'איז נישט פונקט א טריפה, ס'איז א ולד טריפה, וואס א חילוק, ס'האט א דין טריפה אז מ'קען נישט ברענגען אלס א קרבן, איז ער נישט ניכר. איז ביוטיפול, לאמיר צוריק גיין צו גמרא'ס קשיא, די גמרא'ס קשיא איז געווען אז אלע פסולי המוקדשין קען מען נישט זען אינדערויסן צו זיי זענען פסול אדער נישט, רייט? דו קענסט נישט זען א בהמה צו מ'האט געדינט עבודה זרה מיט די בהמה, צו ס'איז געווען א אתנן זונה אדער מחיר כלב, דו קענסט נישט זען מוקצה און נאבד, אלע זאכן קענסט נישט זען אינדערויסן, און וועגן דעם די הלכה איז אז אויב ס'איז נתערב געווארן איין בהמה פון פסולי המוקדשין מיט א אנדערע בהמה וואס איז נישט פסולי המוקדשין, און די הלכה איז אז מ'דארף ווארטן ביז ביידע איז ירעו עד ש יא ירעו עד שיתערב. אבער טריפה לכאורה זעהט מען אז עס איז אנגעביילטע בהמה, און אויב מען זעהט נישט ווי ווייסטו בכלל ס'איז א טריפה? האט די גמרא אויף דעם דריי תירוצים. די ערשטע תירוץ איז אז ס'איז דא א ס'איז דא צוויי בהמות וואס האבן א געש, איינע איז פון א קוץ און די אנדערע איז פון א זאב, איז ממילא ביידע האבן א בובו, אבער איינעמ'ס בובו איז טרייף און איינעמ'ס נישט. דאס איז דאס איז נאמבער דאס איז געווען די ערשטע. די צווייטע איז געווען אז ס'איז נפלו. זאגט די גמרא נפלו דאך דא וועגן ווי אזוי ווי אזוי מ'קען ווי אזוי מ'קען עס בודק זיין. זאגט די גמרא עס גייט לויט די מאן דאמר וואס האלט אז אפילו הלכה צריכה בדיקה עס גייט אייביג בלייבן א ספק טריפה. זאגט די גמרא איז זאגט די גמרא א דריטע תירוץ אז ס'איז ולד טריפה. זאגט די גמרא אזוי פארוואס דארף מען דריי תירוצים? יא אבער ס'קען זיין אז וועגן דעם קען איך שוין נישט ברענגען לכתחילה אלס א קרבן. יא, מ'נעמט נישט קיין ספק טריפה אין בית המקדש, ס'איז נאט א טינג ווי דו. סאו פאר דיך אליין קענסטו עס עסן, אבער צו ברענגען א קרבן מיני קענסטו עס שעכטן און בודק זיין און דעמאלטס קענסטו עס עסן. אבער אריינברענגען ספק טריפות בעזרה איז נישט קיין זאך. איז זאגט די גמרא אזוי. וואס איז פשט אין די דריי תירוצים? איז אזוי. כולהו כרבי ינאי לא אמרי, פארוואס זאל בין נקיבת הקוץ לדריסת הזאב מאי דידוע? האי משוך והאי עגיל. זאגט די גמרא אז דאס איז נישט קיין עקסעפטעבל תירוץ אז א קוץ מיט א זאב, ווייל א קוץ און א זאב גראדזשענען אנדערש. זיי מאכן נישט די זעלבע די זעלבע אינדזשורי אין א בהמה. יא, זה משוך וזה עגיל. אז איי געס די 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 פון די זאב איז מסתם משוך, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט. און דאס איז עגיל. די די אינדזשורי איז אנדערש. יא. יא, ווייל פארוואס? זייער פשוט, יא רש"י זאגט אז די סיבה וואס דאס איז משוך און דאס איז עגיל איז ווייל ווען די זאב כאפט שלעפט ער, רייט, ער כאפט נישט ניטלי, ער האט זיך נישט סתם אריינגעבאמפט אין אים, א קוץ קען אריינגיין, ער וואקט און ס'גייט אריין און ס'גייט ארויס. א זאב, יא כאפט אים אן און ס'איז א אנדערע מין אינדזשורי, און ממילא דאס איז נישט קיין עקסעפטעבל תירוץ. אקעי. וועגן דעם מיט די אנדערע צוויי מאן דאמרים זאגן נישט די תירוץ. כריש לקיש לא אמרי קסבר עמדה אין צריכה מעת לעת והלכה אינה צריכה בדיקה. ווייל די הלכה איז אז אז אפילו אויב הלכה איז אינה צריכה בדיקה איז אויב אזוי איז נישט קיין ספק טריפה און ממילא איז איז עס וואלט מען עס יא געקענט מקריב זיין אלס א קרבן. כרבי ירמי' לא אמרי ווייל כרבי אליעזר לא מוקמי. מ'האלט נישט ווי רבי אליעזר וואס האלט אז א ולד טריפה איז נישט איז לא יקרב אונז האלט מיר א ולד טריפה איז יא כשר און ממילא איז פארשטייט מען פארוואס אלע צוויי האבן נישט געזאגט ווי די דריטע און יעדער זאגט זיך זייער אייגענע תירוץ. ביוטיפול. איז דאס איז די סיבה פארוואס א טרייפה איז על כל פנים האבן דריי אנדערע מהלכים ווי אזוי מען קען האבן א טרייפה וואס מען קען נישט זען אינדרויסן צו עס איז א טרייפה אדער נישט. גיימער ווייטער, זאגט די הייליגע גמרא. וואס איז די הלכה? אז קדשים בקדשים, לאמיר זאגן עס האט זיך אויסגעמישט צוויי עולות, יא, אונז גיימער אין בית המקדש צונאזאם, שפאצירט, איך האב מיין שעפעלע אין פראנט פון מיך, דו האסט א ציגעלע אין פראנט פון דיך, אונז גיימער ביידע ברענגען א קרבן עולה, ביוטיפול לחיים טובים ולשלום, וואס איז געשען? אה ניין, סאו מיין מעשה קען זיך נישט אויסמישן, ווייל איך האב א שעפסעלע, דו האסט א ציגעלע, וואס איז אויב אונז האמיר ביידע שעפסעלעך? און דעמאלטס זענען געגאנגען אזוי און פינישט, איך ווייס שוין נישט וועלכע איז וואס. און די הלכה איז אז קדשים בקדשים מין במינו איז נישט קיין פראבלעם, ווייל איך קען מקריב זיין איינע פון זיי און זאגן לשם בעלים, און דו וועסט מקריב זיין די אנדערע און זאגן לשם בעלים, און פינישט, יעדע איינס איז אנגעקומען פאר די ריכטיגע בעלים. עקזעקטלי. וועגן דעם זענען ביידע כשר. און מען ברענגט עס פאר וויטשעווער בעלים מען דארף. זאגט די גמרא עס איז נישט אמת אבער, מען דארף דאך האבן סמיכה. ובעי סמיכה. וואס איז די פראבלעם פון סמיכה? פראבלעם פון סמיכה איז אזוי. סמיכה איז אדער א מצוה, אדער מעילה. סאו נאר איינע פון די צוויי אפשענס. ווייל סמיכה מיינט מ'ליינט זיך אן אויף די בהמה. סאו אדער איז עס א מצוה, ווייל די אייבערשטער זאגט אז מ'זאל מאכן סמיכה, איז א חלק פון די מצוה מ'זאל פון א קרבן די בעלים מאכן סמיכה, אבער איינער וואס איז נישט די בעלים וואס ליינט זיך אן אויף א בהמה פון קדשים, האט גענוצט קדשים אלס א אלס א אלס א אלס א בענקל זיך אנצוליינען. דאס איז אנעקסעפטעבל. און ממילא ווי קען מען ברענגען א קרבן לכתחילה, איז דאך דא א מצוה פון סמיכה. און דו קענסט זיך נישט אנליינען אויף יענעמ'ס בהמה. זאגט די גמרא בקרבן נשים, און נשים מאכט נישט קיין סמיכה. זאגט די גמרא אבל בקרבן אנשים לא, אבער ביי מענער, עסטו מיר טאקע זאגן אז די הלכה וועט זיין אויב צוויי קרבן עולות כשר'ע קרבן עולות מישן זיך אויס אז די הלכה איז ירעו עד שיצטרפו, דאס איז וואס דו זאגסט אז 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 עד שיפול מום, פארוואס זאל מען קען נישט ברענגען קיינעם פון די קרבנות ווייל מען קען נישט מאכן קיין סמיכה, אזוי? ס'איז נישט אמת. קרבן יחיד שנתערב בקרבן יחיד, קרבן ציבור שנתערב בקרבן ציבור, קרבן יחיד וקרבן ציבור שנתערבו זה בזה. אקעי, סאו אונז האבן מיר צוויי קרבנות אבער אונז רעדן מיר פון די זעלבע קרבן, סאו לאמיר זאגן צוויי עולות, צוויי עולות פון א יחיד וואס האבן זיך אויסגעמישט איינער דעם צווייטן, צוויי עולות פון א ציבור וואס האבן זיך אויסגעמישט איינער פונעם צווייטן, אדער א עולה מיט א יחיד און א עולה מיט א ציבור וואס האבן זיך אויסגעמישט איינער פונעם צווייטן, סאו עני בהמות וואס בעצם האבן די זעלבע סטעטוס, אונזער פראבלעם גייט נישט זיין אז זיי האבן אנדערע קדושה, ס'איז דא די זעלבע קדושה די זעלבע בהמות, סיי צו ביידע זענען פון א יחיד סיי צו ביידע זענען פון א ציבור סיי צו ס'איז איינער אזוי און איינער אזוי. וואס האבן זיך אויסגעמישט איינער דעם צווייטן, וואס די וואס טוט מען? איז מען מקריב די בהמות, נישט קיין פראבלעם. און וואס טוט מען? מען געבט די זעלבע מתנת דם. איז נותן ד' מתנות מכל אחד ואחד, אויב זענען חטאות, לאמיר זאגן, אויב ס'איז מיין חטאת מיט דיין חטאת, ברענגט מען עס לשם בעלים, און מען געבט ד' מתנות על ארבע קרנות. אויב זענען ביידע א עולה, געבט מען ד' מתנות אויף א אופן פון שתיים שהן ארבע. וואטעווער יו דו, וואטעווער יו דו, מיט בעיסיקלי ביזנעס עז יוזשעל. פיין. אבער נאך אלץ ואם נתן מתנה מכל אחד יצא. אויב מ'האט נאר געמאכט איין מתנה, איז מען יוצא אזוי ווי יעדע קרבן וואס די הלכה איז אז נתן מתנה אחד ביי עני קרבן אין די מזבח החיצון, איין יא די ערשטע משנה פרק בית שמאי איז כיפור. ביוטיפול. ניין, אונז רעדן מיר פון צוויי בהמות. דאס מאכן אזא אוקימתא. ניין, איי דאנט נאו. ס'דא א גרויסע תוס', אפשר איינער פון תוס' קשיא דאס, כ'ווייס נישט. אה, זייער גוט, ביוטיפול, פון וועם? זאג מיר, מ'האט מכוון געווען צו א. זאגט ער, גערשי בשם די הערות פון ארטסקרול, אז אז ביי די וועי די הערות פון ארטסקרול זענען די רבי פון אלע רביס, סתם מ'דארף עס אוועק שטעלן אויפן פלאץ, ס'איז די מאסט אנבעליוועבל פירוש וואס איז דא אין שס אין מיי אפיניען, עניוועי, די איז די הערה זאגט דארט אז תיכף לסמיכה שחיטה ממילא איז מישט זיך שוין נישט אויס נאכדעם. ברוך שכיוונת. איז ווי האלט מען דא? אה, פיין. איז דארף מען געבן די סטענדערט מתנות, און אויב מיר געבן איינס איז יצא, ואם נתן ארבע מכולן איז אויך יצא. דאס מיינט אז אנשטאטס בעצם געבן אכט מתנות, ווייל האסט דא צוויי בהמות יעדער געבן פיר דאס, איז אויב מען האט געגעבן ארבע מכולן איז אויך יצא. יעצט לכאורה קל וחומר, יא אויב איך געב, אויב איך געב. איין מתנה בין איך יוצא, איז פארוואס דארפסטו מיך זאגן אז ביידע, אז דו געסט ארבע מכולם? ס'איז א גוטע קשיא. עניוועי, אבער אזוי איז די הלכה. וואס וואלט געווען א הוה אמינא קען זיין, איז איז די מפרש דא זאגט, די מפרש דא איז נישט רשי ביי די וועי. די אין די זייט איז נישט רשי, זעהן די לעצטע צען פופצען בלאט איז דא רשי כתב יד אין די זייט, דאס איז רשי. סאו דא איז רשי, און די אין די זייט איז די מפרש, איינער פון די ראשונים, ווייסט מען נישט ווער, קען זיין מען ווייסט יא ווער, איך ווייס נישט ווער על כל פנים. על כל פנים, איז די מפרש זאגט אז ווען ווען מען רעדט פון ארבע מתנות לכל אחד ואחד רעדט מען פון א חטאת, און אוודאי ביי א חטאת אויך נתן אחד איז אויך יוצא. נאכדעם דא רעדט מען ארבע מתנות מכולם רעדט מען פון א עולה. פון שתי מתנות שהן ארבע אז אפשר אז שתי מתנות שהן ארבע דארף מען דאך לייגן אויף ביידע קארנערס רייט? סאו דו לייגסט דא שתי מתנות שהן ארבע, דא איין מתנה אחת שהיא שתיים און דא איין מתנה אחת שהיא שתיים, יא? יעצט וואס איז אויב ביי א עולה האב איך געמאכט אויף איין קארנער סאו אויב דו גייסט איין מתנה האסטו געמאכט איין מתנה, אבער אויב דו מאכסט אחת שהיא שתיים איז אפשר דו מאכסט אחת שהיא שתיים דארפסטו מאכן אויך די אנדערע זייט אחת שהיא שתיים, איז קא משמע לן אז ארבע מכולם איז אויך יוצא, אבער דו געמאכט האסט געמאכט אויף די זעלבע קארנער האסטו געמאכט צוויי מאל אחת שהיא שתיים איינס פון די בהמה און יענע בהמה איז דאס אויך. רייט, איז פריער האט מען גערעדט פון א חטאת יעצט רעדט מען פון א עולה. על כל פנים, ווי זעמער דא? לאמיר focus ן אויף אונזער מעשה דא. לאמיר ענדיגן די ברייתא נאכדעם וועלן מיר focus ן. במה דברים אמורים שנתערבו חיים. אז זיי האבן זיך אויסגעמישט לעבעדיגע בהמות נאכדעם האבן זיי גע'שחט'ן איז דעמאלטס דארף מען געבן לכתחילה ארבע מתנות על ארבע קרנות פאר יעדע איינס באזונדער. אבל נתערבו שחוטים, וואס אויב עס האט זיך אויסגעמישט די בלוט פון צוויי בהמות? אונז האבן צוויי בלוט אין איין מזרק, ס'האט זיך אויסגעמישט די בלוט פון דיין קרבן און די בלוט פון מיין קרבן אין איין מזרק, איז דעמאלטס נותן ארבע מתנות מכולם, איז דעמאלטס מאכט מען נאר לכתחילה, דא האסטו אין איין מזרק, מאכט מען נישט יעצט צוויי מאל פון דעם מזרק ארבע מתנות על ארבע קרנות, נאר מען מאכט לכתחילה ארבע מתנות מכולם, און אויך ווען מ'נותן מתנה אחת מכולן יצא. רבי אומר ס'איז נישט אזוי פשוט. רוממות המתנה אם יש בה כדי לזה כדי לזה כשרה ואם לאו פסולה. רבי זאגט פאר דו גייסט מאכן ארבע מתנות על ארבע קרנות, איז דא גענוג צו מאכן שמונה מתנות? אויב נישט, ביסט נישט יוצא מיט די ארבע מתנות אויך נישט. ווייל ס'דארף זיין א שיעור דמים פאר ביידע. אקעי. וואס איז דא געשטאנען? דא געשטאנען ס'האבן זיך אויסגעמישט צוויי קרבן עולות, פון צוויי פלעינע מענטשן. צוויי קרבן עולות האבן זיך אויסגעמישט. איז די הלכה איז, אז וואס דארף מען טון מיט די צוויי קרבן עולות? אויב ס'איז נתערב חיים, איז דעמאלטס געבט מען ארבע מתנות על ארבע קרנות, אדער שתי מתנות שהן ארבע, מתנה אחת מכיפור, וואטעווער. אבער די אבער אונז האמיר דא געזען א הלכה אז אויב צוויי לעבעדיגע בהמות במה דברים אמורים נתערבו חיים, אויב לעבעדיגע בהמות האבן זיך אויסגעמישט איז די הלכה איז אז מען process ט עס און מען ברענגט געהעריג צוויי כשר'ע קרבנות, באזונדערע קרבנות. ווי וואס איז געשען מיט די מיט די מיט די סמיכה? זאג מיר נישט אז מען רעדט פון פרויען פארוואס? ווייל קתני. יחיד דומיא דציבור, מה ציבור גברי? די ציבור ווערט גערעכנט אויף גברים, איז אזוי אויך איז יחיד גברי, איז אויב אזוי איז דא האסטו א קרבן יחיד וואס מען ברענגט אן קיין סמיכה, על כרחך אן קיין סמיכה, איז אויב אזוי איז פיין, איז א גרויסע וואס איז געשען מיט די סמיכה? אמר רבא ותסברא, הא מתרצתי, די ברייתא מאכט נישט קיין sense עניוועי. און איינמאל איך גיי דיך prove ן ס'מאכט נישט קיין sense, קענסטו שוין נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל אזוי ווי דו גייסט עס עניוועי דארפן פארענטפערן לגבי וואטעווער איך גיי דיך prove ן, איז דעמאלטס איז שוין פארענטפערן אינגאנצן און פיניש, איז שוין נישט קיין קשיא. פארוואס? פארוואס מאכט עס נישט קיין sense? דקתני במה דברים אמורים, שנתערבו חיים, אבל שנתערבו שחוטים לא, שטייט מה לי חיים מה לי שחוטים. דאס איז זייער פשוט. איז געמאכט דא א חילוק צווישן ווען האבן זיך די בהמות אויסגעמישט, ווען זיי האבן זיך געלעבט אדער נאכדעם. זאגט רבא דאס איז נישט די חילוק. די חילוק איז צו די בלוט האט זיך אויסגעמישט, צו די קרבן האט זיך אויסגעמישט. עס האט גארנישט צו טון, meaning אזוי, אפילו דו האסט צוויי קרבנות וואס האבן זיך אויסגעמישט נאכן שחיטה, די שאלה איז, די בלוט איז עקסטער אדער די בלוט איז נישט עקסטער? דו האסט דא צוויי מזרק, איך ווייס נישט צו איך האלט די מזרק פון ראובן איך האלט די מזרק פון שמעון. פיין, די הלכה איז, ברענג ארבע מתנות על ארבע קרנות און ארבע מתנות על ארבע קרנות און אחת מכיפור יצא, שתי מתנות שהן ארבע, אחת שהיא שתיים אויך יצא, נישט קיין חילוק וואס. די חילוק דא איז, די חילוק דא אין די ברייתא איז נישט ווען ס'האט זיך נתערב געווארן, צו ס'איז חיים אדער שחוטים. די שאלה איז וואס איז נתערב געווארן? איז די בלוט נתערב געווארן איינע אינעם צווייטן? איז עס געווארן נבלל די בלוט אדער נישט געווארן נבלל די בלוט? דאס איז די שאלה. אויב די בלוט איז נישט אויסגעמישט, איז process ט מען יעדע באזונדער. אויב די בלוט איז געווארן אויסגעמישט, איז דעמאלטס אפילו לכתחילה מאכט מען נאר אחת מכולם, אויב ס'איז דא אין די מזרק אפשר כדי שניים. אבער ס'איז דא zero נפקא מינה דא צו די בהמה האט זיך אויסגעמישט ווען ער האט געלעבט אדער נישט. איז אויב אזוי, דאס איז א משבשתא. ווייל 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 עס איז ממש miss די point, די במה דברים אמורים איז נישט די נקודה. איז אויב אזוי, אלא מאי, וואס דא, וויאזוי דארף מען יא לערנען, אזוי ווי אונז האבן יעצט געזאגט, אז דו האסט צוויי געשאכטענע בהמות, וואס מ'האט שוין געהאט געמאכט סמיכה אויף דעם, בשעת די שחיטה האב איך געוואוסט וועמענס קרבן עס איז געווען, און יעצט דער כהן דרייט זיך ארום אין די עזרה, און ער זאגט האלט א second, וועמענס מזרק האלט איך, וועמענס מזרק האלטסטו, ס'דא די צוויי כהנים, ווער געמאכט קבלה, קיינער געדענקט שוין נישט גארנישט, וואס זאל מען טון יעצט? פיין, מאכט מען זריקת הדם לשם בעלים, יהיה מי שיהיה, ארבע מתנות לארבע קרנות, מ'האט דאך יום כיפור און finish. וואס איז אויב די צוויי כהנים האבן אריינגעבאמפט איינער דעם צווייטן און ס'האט זיך אויסגעגאסן די מזרק אריין אין מיין מזרק? וואס טוהן מיר דעמאלטס? אה! במה דברים אמורים שנתערבו נאר די קרבן, אבער וואס איז נבלע לי הדם? איז דעמאלטס דארף מען, דאס איז די צווייטע הלכה. פיין, איז אויב אזוי, די ברייתא רעדט בכלל נישט פון לעבעדיגע בהמות האבן זיך אויסגעמישט. איז אויב די בהמה רעדט נישט פון לעבעדיגע, אויב די ברייתא רעדט נישט פון לעבעדיגע בהמות האבן זיך אויסגעמישט, גייען מיר עס טאקע זאגן, אויב צוויי לעבעדיגע קרבן עולות האבן זיך אויסגעמישט, ירעו עד שיתערבו, פארוואס? ווייל מ'קען נישט מאכן קיין סמיכה. אמר רבא תסברא היינו רעדסטו דקתני במה דברים אמורים שנתערבו חיים ונתערבו שחוטין לא, מה לי חיים מה לי שחוטין. אלא הכי קאמר, במה דברים שנתערבו שחוטין כעין חיים. אז וואס בכוסות, אז ס'דא צוויי אנדערע באזונדערע כוסות און זיי האבן זיך אויסגעמישט ווייל איך ווייס נישט ווער איז וואס. אבל בבולל, אויב די כוסות האבן זיך אויסגעמישט אריין אין דעם צווייטן, דעמאלט זאגט די ברייתא נותן ד' מתנות לכולן, ואם נתן מתנה אחת לכולן יצא. Beautiful. וואס בעצם די זעלבע דין ווי נתערבו חיים שחוטין כעין חיים. ניין, ניין ניין ניין, די חילוק גייט זיין אז נתערבו שחוטין כעין חיים גיי איך ברענגען לכתחילה פון יעדע מזרק באזונדער ארבע מתנות על ארבע קרנות, און דא אפילו איך האב דא בלוט פון צוויי קרבנות אין איין מזרק גיי איך נישט ברענגען צוויי מאל ארבע מתנות על ארבע קרנות, איך גיי נעמען נאר איין מאל ארבע מתנות על ארבע קרנות, דאס איז די חילוק. רבי אומר, תרעומת המטענים יש בה כדי לזה וכדי לזה, כשערבים לפסילה. זאג מיר מי אית ליה לרבי האי סברא? רבי האלט אז ס'דארף זיין אז ס'דא אזא קאנצעפט פון שיעור שיעור זריקה? וואס איז דא בכלל אזא זאך שיעור זריקה? וואס מיינט דאס שיעור זריקה? וואס מיינט דאס? so ס'מיינט לכאורה אז דא עפעס א minimal שיעור וואס אויב ס'האט נישט דאס איז עס פסול. אפילו דו האסט דא דם הנפש, אויב ס'איז נישט דא שיעור זריקה איז עס א פסול'ע קרבן. רבי האלט אזוי? ס'איז נישט אמת. ווייל בעצם איז דא א ענדליכע מחלוקת בנוגע פרה אדומה. ס'איז דא אזא זאך שיעור הזאה. והתניא אמר רבי לדברי רבי אליעזר, הזאה כל שהיא מטהרת. פארוואס? ווייל הזאה אינה צריכה שיעור. ניין, הזאה פון פרה אדומה, און הזאה מחצה כשר און מחצה פסול. די שאלה איז אז די שאלה איז צו הזאה האט א שיעור אדער נישט. יעצט, רבי אליעזר האלט, הזאה אינה צריכה שיעור. היות הזאה אינה צריכה שיעור, איז דעמאלטס אויב איך האב א כלי וואס איז אויסגעמישט וואסער פון פרה אדומה און וואסער וואס איז פסול פאר פרה אדומה, איז לויט די חכמים מיין איך אז די וואסער איז פסול. So, זיי האלטן I guess הזאה צריכה שיעור, און די וואסער איז פסול. גיב מיך א second. So רבי אליעזר האלט אז הזאה אינה צריכה שיעור. און ממילא אפילו ס'איז דא א משהו, אפילו ס'איז דא א משהו מי חטאת אין די כלי, איז עס כשר. יעצט, רבי אליעזר זאגט אז מ'דארף שפריצן צוויי מאל, ס'איז נישט גענוג צו שפריצן איין מאל, מ'דארף שפריצן צוויי מאל, פון די נארמאל שפריצט מען אויף א מענטש איין מאל, דא דארף מען שפריצן צוויי מאל. די גמרא שפעטער וועט עס מסביר זיין נאך אפאר בלאט. על כל פנים איז רבי אליעזר האלט, וואס איז וויכטיג דא פון דעם נושא על כל פנים איז, אז דער רבי זאגט אז לדברי רבי אליעזר אז הזאה אינה צריכה שיעור. איז אויב הזאה אינה צריכה שיעור איז מסתם אזוי ווי הזאה אינה צריכה שיעור איז זריקה אויך אינה צריכה שיעור. איז אויב אזוי פארוואס זאגט דער רבי אז מ'דארף אריינקוקן אין די מזרק זעהן צו ס'איז דא דא א שיעור הזאה, פארוואס דארפסטו האבן א שיעור זריקה? ווער דארף א שיעור? דו זאגסט דאך אליין אז ביי פרה אדומה דארף מען נישט קיין שיעור הזאה. זאגט די גמרא וואס ווילסטו? לדברי רבי אליעזר קאמר. רבי אליעזר, רבי זאגט נישט אז ער האלט אזוי, רבי זאגט אז רבי אליעזר האלט אזוי. אבער רבי אליין האלט אז הזאה יא צריכה שיעור. ואיבעית אימא הזאה לחוד ונתינה לחוד. ס'האט נישט קיין שייכות די צוויי זאכן, הזאה טאקע אינה צריכה שיעור, אבער זריקת דם אויף די מזבח און מתנות דארף מען יא האבן א שיעור. נתערבו בבכור ומעשר, וואס איז אויב א בהמה? וואס? מחצה כשר מחצה פסול מיינט אז מ'דארף שפריצן צוויי מאל. Basically אז די הזאה פון אזא מין situation וואס איז אויסגעמישט מי חטאת און מים פסולים איז נארמאל מאכסטו איין מאל הזאה און יוצא געווען. דא היות דאס איז דא דא א תערובת איז כאילו עס ארבעט fifty percent. So דו מאכסט עס ארבעטן fifty percent, מאכסט עס נאכאמאל האט עס געארבעט הונדערט percent. איז געשטאנען וואס איז אויב דו האסט א בכור און א מעשר האבן זיך אויסגעמישט מיט א אנדערע קרבן. לאמיר זאגן דו האסט א קרבן עולה און א בכור האבן זיך אויסגעמישט איינער מיטן צווייטן. וואס די הלכה? דארף מען ווארטן ביז ביידע האבן א מום. יעצט וואס געשעט ווען זיי ביידע האבן א מום? וואס געשעט ביידע האבן א מום? דארפסטו פודה זיין איינער פון זיי, דו ווייסט וועלכע? איינער פון זיי, ווייל א בכור קען מען נישט פודה זיין, א עולה קענסטו פודה זיין ווען עס האט א מום, א בכור קענסטו נישט פודה זיין ווען עס האט א מום, און יעצט דארף מען עסן ביידע פון זיי כאילו עס איז א בכור, סאו די כהן האט עס, ווייל מען דארף געבן די בכור פאר די כהן, איז נארמאל א כשר'ע בכור ברענגט מען אלס א קרבן, און די כהן עסט עס. ווי ווייסט מען? ווייל מ'זאגט יעדן טאג אין איזה מקום, הבכור נאכל לכהנים והמעשר לכל אדם. יעצט, א בכור איז נישט נאר נאכל לכהנים שלם, אלס קרבן, נאר ווען ס'איז א בעל מום, עסט עס אויך די כהן. אבער די כהן דארף עס עסן מיט רולס ענד רעגולעישאנס. ער קען עס נישט, מ'טאר עס נישט וועגן אויף די קילא, רייט? מ'טאר עס נישט, מ'דארף עס טריעטן מיט א געוויסע, א בכור, א בעל מום קען מען נישט, מ'קען עס נישט פודה זיין, ס'בלייבט מיט די קדושה אלל די וועי. סאו עגעין, סאו וואס טו איך אויב כ'האב צוויי בהמות, ביידע ווערט הונדערט דאלער, איינער איז א בכור און איינער איז א קרבן עולה, זיי האבן זיך אויסגעמישט איינער מיטן צווייטן, איז וואס יעצט? נעם איך הונדערט דאלער, איך בין פודה וואטעווער די עולה איז, און יעצט דארף מען עסן ביידע פון זיי כאילו ס'איז א בכור. פיין. אמר רמי בר חמא, בכור לבית שמאי אין מאכילין לנידות. די הלכה איז לויט בית שמאי אז אפילו א בכור קען א טמא'נע מענטש עסן, א בכור א בעל מום, קען א טמא'נע מענטש עסן, אבער דאס איז נאר סתם א טמא. אבער א נידה, אדער א טומאה יוצא מגופו, א בעל קרי, א נידה, א זב, א יולדת, וואס איז טומאה יוצא מגופו, איז זיי איז א עקסטערע דרגה חומרא אין טומאה, זיי טארן נישט עסן קיין בכור אפילו א בעל מום. די שאלה איז תמורתו מאי. וואס איז מיט די תמורה פון א בכור? רייט? ווייל א תמורה מיינט אז איך נעם א אנדערע בהמה און איך זאג ער זאל זיין אזוי ווי אים. כאילו איך וויל טרענספערן די קדושה פון די בכור ארויף אויף די אנדערע בהמה. די הלכה איז אז ביידע בלייבן ביידע בלייבן מיט די זעלבע ביידע בלייבן מיט קדושת בכור קדושת עולה וואטעווער ס'איז. און די שאלה דא איז לויט בית שמאי וואס האלט אז א נידה טאר נישט עסן קיין בכור א בעל מום. וואס וועט זיין די הלכה מיט א תמורה פון א בכור? מעג זי עסן די תמורה פון א בכור אדער נישט? אקעי. בכור אינו נפדה, די הלכה איז א בכור אינו נפדה, תמורתו מאי, תמורה קען מען פודה זיין אדער נישט? בכור אינו נשקל בליטרא, מען טאר עס נישט וועגן מיט א מיט א וועיאינג סיסטעם, תמורתו מאי, אמר רבא, תניא, ס'איז א אפענע ברייתא, די אלע זאכן וואס דו פרעגסט איז א אפענע ברייתא, בכור ומעשר, משהוממו ווען זיי באקומען א מום, עושין תמורה, זיי קענען נאך אלץ מאכן א תמורה ותמורתן כיוצא בהן. און די תמורה נאכדעם איז כיוצא בהן, נאכדעם וואס ער איז א בעל מום. סאו איך האב יעצט א בכור א בעל מום, וואס די בכור פון א בעל מום קען מען נישט פודה זיין. און ממילא די קדושה גייט נישט אראפ און אפילו איך האב א רעכט עס צו עסן במומן, אבער נאך אלץ האט כל מיני הלכות, מ'טאר נישט מ'טאר נישט גוזז זיין, לאמיר זאגן ווען ס'לעבט, מ'טאר נישט גוזז זיין אז ס'איז א תמורה טארסט נישט יעצט גוזז זיין די תמורה פון די בכור, דו טארסט נישט שוקל זיין בליטרא, דו טאר נישט נידות לויט בית שמאי, ס'איז אלעס דאס תמורתן כיוצא בהן אפילו נאך די מום אויכעט. ס'מאכט א תמורה נאך א מום, און תמורתן כיוצא בהן נאך די מום אויך. אקעי. בעי רמי בר חמא. הטוויז בכור לבדק הבית, מהו שישקל בליטרא. דאס איז א פעסינעיטינג שאלה. שאלה איז אזוי. דא האב איך א בכור. זעמיר נאך אפילו נישט שפעט. איך האב א בכור. איז דער בכור האט א מום. אקעי. סאו דער בכור האט זיך אויסגעמישט מיט א עולה. דער בכור האט זיך אויסגעמישט מיט א עולה, און יעצט דער בכור האט געכאפט א גראבן מום. וואס די הלכה? די הלכה איז אז מען דארף עסן ביידע במומם אזוי ווי מ'האט געשמועסט. ניין, זיי ביידע יעצט באקומען א מום. איז מען פודה, מ'איז פודה וואטעווער וואנס מען דארף פודה זיין. יא, ווי ס'איז דא דא די עולה בין איך אים פודה. די שאלה איז, איין מינוט, איך האב געקלאזט. אה, יעצט קומט דער מענטש, וואס? אה, איין מינוט, ניין. סאו יעצט, דאס איז געווען די מעשה פון אונזער משנה. יעצט לאמיר פאוקסן נאר א מינוט. איינער האט א בכור, איז די בכור קען איך עסן. יא, בכור וואס האט א מום. איך קען עס עסן. סאבדזשעקט טו די רולס און רעגולעישאנס. יעצט נעם איך דעם בכור, און איך בין עס מקדיש לבדק הבית. סאו איך זאג, הרי זה הקדש. וואס געשעט? די וועליו פון די בכור דארף גיין פאר הקדש. יעצט, איך דארף דאך אויסלייזן דעם בכור. אויסצולייזן דעם בכור, דארף איך זען וואס די מאנעטערי וועליו דערפון איז. יא, מינינג, און ווי גייט די געלט גיין? צו הקדש. יא, אזוי, הקדש האט נישט וואס צו טון מיט מיט א בהמה, רייט? הקדש גייט מאכן געלט, און מיט די געלט וועט מען טון וואס מען קויפן נייע פורניטשער פאר די בית המקדש, רייט? לאמיר זאגן. סאו, הקדש דארף געלט. יעצט געלט איז בעיסד אויף וויפיל די בכור איז ווערט. די פראבלעם איז אז א בכור טאר מען נישט וועגן. איז אויב א בכור טאר מען נישט וועגן גייט הקדש באקומען א לאס, ווייל הקדש גייט נישט קענען פארקויפן די בהמה פאר איטס ווארט. קיינער גייט נישט קויפן סתם אין די וועלט אריין, יא? סאו מ'דארף זאגן דאס איז א קילא, א קילא קענסטו פארקויפן פאר וואטעווער ס'איז אבער איך טאר עס נישט וועגן, ווי גיי איך וויסן וואס ס'ווערט? מעג איך? אפשר דאס איז די שאלה, לאמיר זען אינעווייניג. בכור לבדק הבית, הדפיס בכור לבדק הבית, מהו שישקול בליטרא, רווחא דהקדש עדיף ממילא זאל מען מעגן, או דילמא זילותא דבכור עדיף. מ'איז סטאק. אמר רבי יוסי בר זבידא תא שמע, נתערבו בבכור ובמעשר, אונזער משנה, און די הלכה איז אז אויב דו האסט א קרבן א עולה וואס האט זיך אויסגעמישט א בכור ומעשר, ירעה עד שיסתאב ויאכלו כבכור ומעשר. איז די הלכה איז אז אז ס'דארף זיין יאכלו כבכור ומעשר. יעצט ווען איך לייז אויס די עולה, ווען איך לייז אויס די עולה, קען איך, זאגסטו מיך אז ער איז סאבדזשעקט צו די רולס פון בכור ומעשר. נו, לאו למימרא דאינו נשקל בליטר, אז די עולה, ווען מ'גייט עס יעצט אויסלייזן, די עולה איז א הקדש עולה, וואס האט א מום, אבער מ'דארף עס אויסלייזן. זאגסט מיך אבער אז ס'איז סאבדזשעקט צו די רולס פון בכור, דאס מיינט אז מ'קען עס נישט וועגן. קומט אויס הקדש גייט נעמען א לאס, ווייל איך גיי נישט קענען פודה זיין די עולה בעיסד אן איטס וועיט. סאו יעצט ווען איך גיי אויסלייזן די עולה, זאגט די משנה בי קעירפול דו דארפסט סאבדזשעקטן ביידע בהמות צו די רולס פון בכור. קומט אויס אז הקדש גייט פארלירן ווייל איך גיי פודה זיין די עולה אויף א שוואכערע וועליו ווי ווי ס'איז ווייל איך גיי נישט קענען וועגן. שטייט אפן אין אונזער משנה אז דו קענסט נישט, און ממילא ווען איינער האט א פלעינע בכור וואס איז א בעל מום וואס ער האט מקדיש געווען, לכאורה טאר ער עס נישט וועגן. זאגט די גמרא וואס ווילסטו ווי שטעלסטו צו די צוויי זאכן? איז רבינא ורב חזקיה תלמידי רבי ירמי' אמרי ניין, מי דמי, התם שתי קדושות ושני גופין, הכא שתי קדושות וגוף אחד, פשט אזוי, דא האסטו א עולה מיט א מיט א בכור, און די הלכה איז אז דו טארסט נישט מזלזל זיין אין די עולה, איים סארי, דו טארסט נישט מזלזל זיין אין די אין די אין די בכור לטובת די עולה. רייט דאס איז וואס איך זאג. איך זאג דו טארסט נישט וועגן קיינעם פון די צוויי בהמות ווייל אפשר איז ער א בכור. איי הקדש גייט פארלירן ווייל איך גיי נישט קענען פארקויפן די עולה אין די פול וועליו. טו בעד. פארוואס זאל איך מעגן מזלזל זיין אין די בכור לטובת די עולה? אבער דאס איז ווען ס'איז צוויי אנדערע בהמות פארשטיי איך די משנה. די משנה זאגט דו דארפסט זיי ביידע געבן די סענסיטיוויטי ווייל ביידע זענען א ספק בכור, איז נישטא קיין שום סיבה דו זאלסט מזלזל זיין אין די בהמה לטובת יענע בהמה. דאס מאכט סענס. אבער צו זאגן אז איין בהמה מיניה וביה, איין בהמה מיניה וביה איז אפשר מעג איך יא, ווייל די בהמה אפשר אפשר קען איך יא, זאגט די גמרא איך פארשטיי נאך אלץ נישט די חילוק. וואס? עגעין, יעדער איינער איז א ספק בכור. די משנה זאגט אז דו טארסט זיי ביידע נישט וועגן. האט די גמרא, ווען א בכור מיט א מיט א עולה האבן זיך אויסגעמישט. לאמיר זאגן בכור מיט עולה, ניין, בכור מיט עולה האבן זיך אויסגעמישט. איז די הלכה איז ניין. ניין, מיט קרבנות. איז פון דעם אז דו קענסט נישט וועגן די בהמה, די אנדערע בהמה, זעסטו אז דו קענסט נישט מזלזל זיין אין די בכור לטובת די עולה. זאגט די גמרא יישר כח ווייל ס'איז צוויי אנדערע בהמות. אבער וואס אויב ס'איז איין בהמה? מתקיף לה רבי יוסי בר אבין, איך פארשטיי נישט די חילוק. מאי אילו אמר הבדי לי בכור שהדפיסו לבדק הבית, כלום שומעין לו? איינער וואס זאגט אז אז לייז מיך אויס א בכור וואס איך האב מקדיש געווען פאר בדק הבית, זאל מען מעגן? איינער איז מקדיש א בכור, קען מען עס פודה זיין? זאגט די גמרא ווער רעדט פון פודה זיין? הבדי רחמנא אמר לא תפדה. איך ווייס נישט וואס דו ווילסט. אלא אמר רבי אמי כלום הקנה זה אלא מה שקנוי לו. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, די גמרא'ס תירוץ צו דעם איז אז א מענטש האט נאר א רעכט, דו האסט א שאלה אזוי, א מענטש האט געמאכט הקדש זיין בכור, זאגט די גמרא, לכאורה זאל מען מעגן פודה זיין די בכור אפילו אין א וועג וואס וועט מזלזל זיין אין קדושת בכור, ווייל הקדש גייט מאכן געלט. זאגט די גמרא, הקדש האט נישט באקומען מער רעכטן ווי די מענטש האט, ווען איך טרענספער עפעס צו הקדש, סאו איך האב א בכור בעל מום, איך טרענספער עס צו די רשות פון הקדש, הקדש מעג עס נישט וועגן אזוי ווי איך האב עס נישט געטארט וועגן, אזוי ווי איך פאר מיין אייגענע צרכים האב עס נישט געטארט וועגן, איז הקדש, וואס האט הקדש באקומען ווען איך ווען איך בין עס מקדיש? הקדש האט באקומען וואטעווער אונערשיפ איך האב געהאט האב איך געטרענספערט צו הקדש, איז אויב איך האב עס נישט געטארט וועגן ווייל איך האב נישט געטארט מזלזל זיין אין דעם, איז טו בעד, יעצט הקדש קען עס נישט וועגן ווייל ווי ווייל וועגן איז א רעכט וואס א אונער האט, אויב איך האב נישט דער אונערשיפ דער רעכט עס צו טון, איז ממילא ווען הקדש האט יעצט באקומען די בכור פון מיך, איז האבן זיי נישט די אונערשיפ ממילא קענען זיי האט נישט דא קיין שום סיבה הקדש זאל מעגן וועגן די בהמה פאר זייערע פאר זייערע צרכים. לאמיר גיין שנעל וואס די משנה, הכל יכולין להתערב, זאגט די גמרא אלע קרבנות בעצם פאטענטשעלי קענען זיך אויסמישן, עולות מיט עולות שלמים אלעס קענען זיך אויסמישן, חוץ פון א אשם און א חטאת, ווייל א חטאת איז אייביג א נקבה און א אשם איז אייביג א זכר. זאגט די גמרא מאי שנא חטאת ואשם פארוואס דאין זכר ואין נקבה, חטאת ועולה נמי, א עולה איז אייביג א זכר און חטאת איז אייביג א נקבה, זאגט די גמרא איכא שעיר נשיא, וואס דאס איז א וואס דאס איז א חטאת א זכר. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא. זאגט די גמרא נאך אלץ, א שעיר פון א נשיא איז האי שעיר והאי צמר, דאס האט האר און דאס האט וואל, און ממילא גייט זיך ווייטער עס נישט אויסמישן. זאגט די גמרא, ניין, האי, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, ס'פעלט דא עפעס, גיב מיך א זען. זאגט די גמרא, אשם נמי איכא שעיר נשיא, ביוטיפול. זאגט די גמרא, איז, איז, אה פיין, לאמיר, מ'דארף דא אריינליינען אין די גמרא. שטייט אזוי. מאי שנא חטאת ואשם, דהאי זכר והאי נקבה, חטאת ועולה נמי, האי זכר והאי נקבה. זאגט די גמרא, אז ס'דא א חטאת מיט א עולה וואס קענען זיך אויסמישן, ווייל ס'דא א שעיר נשיא. זאגט די גמרא אקעי, זאגט די גמרא א שעיר נשיא, נאך אלץ א אש, איז אויב אזוי א אשם אויכעט, איז וואס האסטו אויפגעטון? אשם אויכעט האסט א זכר מיט א נקבה, ווייל יא ווייל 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 א אשם א אשם איז א זכר, און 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 א חטאת די שעיר נשיא איז אויך א זכר, זאגט די גמרא יא, אבער דאס איז א ציגעלע און דאס איז א שעפסעלע, זאגט די גמרא האי שעיר והאי צמר, און ממילא דאס קען זיך נישט אויסמישן. מה שאין כן, לאמיר צוריק גיין צו די קשיא, מה שאין כן, א אשם, א חטאת מיט א עולה, זענען ביידע די זעלבע. זאגט די גמרא, פסח ואשם נמי לא מיערב, האי בן שנה והאי בן שנתים, בן שתי שנים, א אשם איז צוויי יאר אלט, א פסח איז איין יאר אלט. זאגט די גמרא, איכא אשם נזיר ואשם מצורע, וואס זיי זענען אויך איין יאר אלט. ואיבעית אימא, איכא בן שנה דמיחזי כבן שתי שנים, ואיכא בן שתי בן שתיים דמיחזי כבן שנה. א יאר מיט א צוויי יאר איז נישט אזוי מינקר, אבער עפעס וואס איז וואל און עפעס וואס איז וואס איז האר, עפעס א זכר עפעס א נקבה, דאס זענען חילוקים וואס יעדער איינער קען זען, ממילא קענען זיי זיך נישט אויסמישן, ושלום.